saat masih bisa perhatikan untuk buah dari tanaman murbei ini batangnya seperti ini cukup besar ya oke okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat saya salam satu hobi oke okay, sahabat saya ya kali ini kita coba berburu bambu saya di tempat seperti ini ya Nah, masih bisa perhatikan persawahan ya kita nyoba borang di sini sebelah sana ada waru ya tapi untuk waru ya kita agak berburu bahan bonsai waru ya kita berburu jenis bahan bonsai lain ya khususnya serut atau yang lain ya paling enggak kita usahakan kita dapat jenis bahan bonsai serut kalau memang ada kalau memang ada waru yang benar-benar bagus enggak sekedar waru ya kalau memang bagus kita ambil kalau Uh, biasa saja nggak kita ambil, oke? Okay. Uh, seperti ini ya, depan situ sungai ya. Nah, kita mau coba ambulan di sini. Mudah-mudahan untuk pemburuan kali ini kita bisa dapat jenis bahan pesan yang bagus. Oke, okay. seperti apa untuk hasil kali ini? Ikuti terus untuk pemburuan cahaya bonsai. Seperti ini sahabat musik ya. Jadi di sini kita masih belum melihat ada jenis tanaman yang bisa kita jadikan bonsai yang bisa kita ambil ya. E, masih belum ada. Itu ada uya uyaan, Katanya sih e, ada yang sudah bikin e, bonsai dari tanaman uya uyaan ya. Kalau di tempat saya itu namanya uya ya. Yang daunnya lebar itu. Ya. Tapi nggak tahu lagi di tempat yang lain ya. Kita coba cek e, tempat ini mudah-mudahan ada jenis bahan bonsai yang bagus oke okay. oke okay, sahabat saya ya kita masih terus mencari ya tanaman yang bisa kita jadikan sebuah bonsai kita coba cek di sini di situ ada rimbun-rimbun ya kira-kira oh ternyata jeruk sahabat saya <guluh> jeruk saya kira apa ya saya bisa perhatikan, nah ini jeruk, buahnya sangat banyak sekali ya. Oh, saya oh. nah, tahu ini jeruk apa ya, kayak ini jeruk iris ini, oh, nggak terawat. Oke, okay. tapi buahnya banyak ya, meskipun nggak terawat. Nah, tapi kita akan ambil itu, kita coba cek lagi yang lain. Hmm, jeruk cuman ada tanaman jeruk. Wah, kita masih belum menemukan jenis pohon pang bonsai yang bagus yang bisa kita ambil. Oke, kita e, coba keliling-keliling di sini. Oke, sahabat ya kita sudah keliling-keliling muter-muter ya dari sana-sana ya. Bahkan kita habis dari sebelah sana ya. Kita udah muter-muter, kita masih belum menemukan jenis pohon pang bonsai yang bagus. Kita coba muter lagi. Ya. Siapa tahu dapat jenis bambose yang e, bagus lah ya. Oke. Okay. Oke, okay, Sagonsa ya. Setelah kita keliling-keliling, kita menemukan jenis bambose e, murbei. Nah, seperti ini ya. Buahnya ya sangat lebat sekali ini oh. Buah dari tanaman murbei ya. Ini cuman masih muda, nggak ada yang matang ya. Untuk buahnya benar-benar super lebat kalau menurut saya. Oh saat masih bisa perhatikan untuk buah dari tanaman murbei ini batangnya seperti ini cukup besar ya kita mau coba untuk korek-korek kira-kira seperti apa untuk e, batang daripada murbei ini oke kita cek yang satu ini karena kita sudah muter-muter kalau menemukan bahan bagus ini pun sudah alhamdulillah kalau bisa ambil yang satu ini untuk ukurannya cukup besar ini oke kita dongkel yang satu ini Oke, sekarang saya yang ukurannya cukup besar ya. Korek-korek. Kira-kira -korek, ya. akarnya seperti apa? Ya. Akarnya sangat banyak sekali ya. Muter-muter ini. -muter, ya. Akar merbagi semua ini. Oke. Ya, Korek-korek lebih jalan lagi ya. Tapi sebenarnya ini enggak perlu dalam ya untuk akarnya kita sudah bisa pangkas untuk akar di sini karena apa e, sebelah sini saja dia ya, sudah banyak sekali akarnya jadi kita coba untuk e, kali supaya bisa memotong untuk akarnya karena cukup banyak saja sih ya ini tahu ya untuk merdaya apakah bisa keluar punas untuk akarnya ya kita belum pernah mencoba kalau e, memang eh, bisa Di sini untuk akarnya kita biarkan ya untuk akar-akar yang seperti ini kita biarkan kita pangkas press saja karena apa kalau nanti bisa tumbuh punas kita bisa eh, sini lagi untuk ambil e, akar dari pasang merdeka oke okay, saya kongsi ternyata akarnya benar-benar sangat banyak ini nah, kita masih belum tahu yang sebelah sini loh. ini masih banyak sekali ternyata akarnya jadi cukup menguas tenaga ya ini untuk akar ini sudah banyak sekali yang terpotong ya tapi masih belum bisa ke angkat ya kita coba potong akar kecil-kecil seperti ini ya mudah-mudahan bisa lah ya oke, ya harus bisa ini ya nah, kita ada gali capek-capek seperti ini kalau nggak kita kan sayang ya oke kita coba terus kali, kita terus cek Mana akar yang belum dipotong? Oke, okay, saya ya. Akhirnya kena juga jenis bambu semur ini ya. Kita rapikan ya. Terus kita reposisi juga. Nah, kita buang cabang-cabang yang kita pakai di sini ya. Nah, ini untuk para cepatan ini lurus ya. Cuman di sini untuk proses penanaman kita menyesuaikan untuk akar ya daripada jenis bambu semur ini. Eh, bagusnya akarnya kalau kita tanam seperti ini ya, siapa, di barang atasnya seperti apa ya? Kita menyesuaikan, ya. nih, kita rapikan. Itu cabang-cabang yang terselip kita buang saja ya. Nanti kita bikin eh, cabang-cabang baru aja lagi ya seperti ini, kita press saja kita bikin uh, cabang baru uh, sesuai dengan uh, ikan-ikan yang kita suka. Ya. Nah, kita buat ikan itu seperti apa kita sesuaikan dengan yang kita uh, inginkan. Oke saya, jadi seperti ini. Ini sebetulnya cocoknya kita bikin dua. Jadi nanti kita pangkas di sini. Ya, kalau memang kita pangkas, ya kalau kita bikin tinggi ya kita bawa pulang seperti ini aja dulu. Ya, tergantung nanti ya kita bawanya kesulitan apa enggak ya. Soalnya kita bawa motor ya. Kalau punya kendaraan yang lain ya selain motor. Nah jadi kita bahwa eh, sekiranya bisa, kalau memang nanti kesulitan, jadi kita pangkas jadi dua ya. Kalau memang kita pangkas jadi dua, di sini kita pangkas di sini ya. Nah, kita pangkas di sini, supaya kita lebih mudah untuk membawanya. Ya, contohnya nah, satu sudah terlihat untuk gambaran ya, batang nanti di sini ada ya, ada tunas di sini ini, ya kita bikin percabangan ini untuk terusan mahkota. Kalau memang kita pangkas. Ya, untuk atas, kita bisa stek batang karena apa? Meskipun bahan bonsai ini cukup tergolong cukup besar, bahan eh, bonsai ini eh, sangat mudah sekali hidup ya, dengan media tanah ataupun pasir. Bahan bonsai ini sangat mudah sekali tumbuh. Jadi, untuk saat bonsai yang ingin membuat sebuah bonsai dari tanaman murbei seperti ini, itu kita bisa melakukan stek batang, nah, asalkan jangan terlalu mudah ya, untuk tunasnya. jadi batang-batang seperti ini ya itu bisa kita stek batang kalau terlalu mudah yang masih hijau biasanya uh, kering ya layu mati ya kalau tunas, uh, kalau batang seperti ini sudah coklat-coklat seperti ini bisa kita stek batang Oke untuk hasil bolang kali ini dapat ini jenis bahan mau Alhamdulillah untuk ukuran ya meskipun untuk karakter batangnya sederhana tapi ukurannya di sini ya, cukup lumayan besar. Jadi kita benar-benar uh, alhamdulillah bisa dapat jenis pose yang seperti ini. Oke, okay, uh, gimana mau saya ya. Cukup menguras tenaga ya untuk mengambil sebuah jenis bonsai Murbei. Oke, okay, mungkin untuk hasil bolang kali ini kita dapat ini aja. Lain waktu kita coba berburu lagi mudah-mudahan bisa dapat bahan yang lebih istimewa lagi. Oke sahabat bonsai, terima kasih untuk sahabat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe-nya Agar sahabat bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya Oke okay, terima kasih sampai jumpa di video saya yang berikutnya Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tetap semangat terus berkarya dan salam bonsai mania